Joo kõikidele vaatajatele, mina olen Surematu ja täna ma olen tagasi uue videoga. Ja täna ma olen mängus, millest ma ei ole veel videot teinud, ma arvan, et ma teen sellest varsti video. Selle nimi on Doors. Ma ei hakka selle mängu kohta eriti palju seletama, sellepärast et ma kavatsen teha veel mingi video tõenäoliselt, kus ma mängin seda mängu ja näitan teile, mis selles mängus peab tegema, kuidas seda mängida. Ja ma arvan, et siis, eks ole, ma seletan teile, mis selles mängus peab tegema. Aga kes teavad, mis on Doors, siis on hästi, aga Doorsis on praegu collaboration, ehk siis nagu collab'isid teise mänguga nimega Tower Heroes, mis on väga sarnane mängule nimega Tower Defense Simulator, millest ma olen videot teinud. Ma ei tea, kas mitu isegi, aga ja see on see, eks ole, see mäng. Ja sa saad teha selle live event'i, mis on siis, kui sa teed selle live event'i, on minu arust 3 sükest nagu badge'i, mille sa võid saada. Kui mu ekraan, kinda siuke must on ülevalt poolt, ma ei tea. Aga nagu näiteks te näete, Tower Hero, mis on see, et kus peab seda tegema hard mode'i peal seda event'i. See on veel mingi, mida ma isegi ei tea, kuidas seda vastu saada. Ja seal teised 3 badge'i, mis on siis selle ajaga sa saad neid saada, kuni see event kestab, kui see event lõpeb, sa ei saa neid enam saada. Mul on üks nendest olemas, nagu te näete, ja ma näitan teile siis, kuidas seda badge'i saada. Nii et aga ma pean selle jaoks minema Tower Hero'sse. Nagu te võite näha, siin on see, te võite siin minna, aga see minu arust viib te public server'usse, seal on tasuta privaserverid nagu ka Doorsis, nii et ma lähen sinna enda privaserver'usse ja okei, siis ma lähen sinna mängu. Okei, nüüd me oleme tagasi ja me oleme selles mängus Tower Heroes, eks ole, nagu te näete, siin on see mäng ja siin on live event, mis on siin, mida me saame teha, ma loodan, kas me saame seda veel teha. Oodake, ma ei mäleta, kus see live event oli, ma tegin seda suht siis, kui see välja tuli. Okei, no igatahes ma loodan, me saame seda live eventi uuesti teha, sest ja kes me teeme seda live eventi siis juba. See tüüp ütleb, et mul on kaamera niimoodi selgitud, ta ei näe, mis see ütleb. Neljast nad ütlevad seda, et siin on pime ja et nad ei ole teistel käest kuulnud ja küsigite, kes nad on. Nad ütleb nüüd, et mis see nagu imelik hääl on ja see on Figure, kes on karakter Doorsist, keda ma arvan, te kõik teate, kes on jõudnud lõpuni Doorsi mängida. Aga et nüüd ta tegi sinna augu ja nüüd nad ütlevad, et see tegi sinna augu ja nüüd nad arvavad, et seal all on siis need nagu teised. Ja kui te küsite, kes need 2 karakterit on, siis mul pole õrna aimugi reaalselt. Ma ei ole seda Tower Hero'd, see on nagu, kui seal event tuli, see oli esimene kord, kui ma seda tegin. Aga teisalt, nagu te näete, ma panen nüüd volume'i peale, sest mul on suht vaja volume'it. Nüüd on see Figure'i muusika. Ja kui te vajutate shift'i, te saate crouch'ida, et te lähed siia alla. Ja nagu te näete, see on väga, väga sarnane sihukesele mängule nimega Dead by Daylight, ma arvan, on selle mängu nimi. Kui te näete Figure nüüd, kui ta ei crouch'i liikudes, siis Figure teab, kus te olete koheselt. Nii et parem crouch'ige. Aga näete, see on nagu Dead by Daylight, mis nüüd pead tegema selles live event'is on see, et sa peate, nagu te näete, te peate vajutama E-d õigel ajal, et see jõuab sinna asja. Ja iga kord, kui tal valesti see läheb, Figure kuuleb teid, see on see kõige lihtsam selles, sest siin ma olen praegu kohas, kuhu Figure ei saa tulla, aga need ülejäänud generaatorid on kohtades, kus Figure saab küll tulla, mis nagu tähendavad, et need on raskemad. Oh my god. Holy. Oh my god. Okei, ma teen selle generaatori off-camera üle ära, okei. Nüüd ma tegin selle ära ja nüüd see karakter ütles, et tundub, et need generaatorid avavad selle lõpuukse. Et see on tore teada. See tähendab, et ehk me saame siit isegi välja. Ma panen selle ikka kinni. Aga okei, ja nüüd ma loodan, Figure meid enam ei näe. Nüüd ma pean crouch'ima.
holy, siin on ikka väga pime. Ja nüüd siin on veel üks generaator, mille me peame võtma. Ja sellega nüüd ma väga niimoodi ei tohi mess upida, sest et probleem on selles, et kui see teeb häält, siis Figure saab mind tappa. Ja te peate crouch ima terve see aeg, nagu tervelt ei tohi lihtsalt mitte uncrouch ida. Ärge muretsege, et te saate seda teha ükskõik kui kaua te tahad, siin ei ole timerit, nii et ma kinda teen selle off camera'l ära. Okei, no ma tegin selle generaatori ära, aga Figure tappis mind ära. Aga see on hea selles live event'is on see, et te võite tegelikult nagu teha niimoodi, et te ei pea isegi lõpetama siis, kui Figure nagu hakkab teid teab, kus te olete. Te ei pea nagu lõpetama selle generaatori tegemisest, et võite seal lihtsalt järgi teha. Oi. Joh, haigi. Nojah, tundub, et mul enam pead ei ole. Okei, ma lähen selle teise generaatori juurde off-camera. Okei, me jõudsime veel ühe generaatori juurde. Nüüd ma proovin seda uuesti off-camera'l teha. Kui te küsite, mis ma off-camera'l teen, siis on see asi, et ma võib-olla suren mitu korda ära ühte generaatorit tehes ja ma ei taha, et see nagu jääks väga videos, sest et see on suht igav vaadata, kuidas üks tüüp sureb terve aeg ära. Ja ma lihtsalt nagu teen need generaatorid off-camera'l, ma näitasin suht, kuidas seda esimest teha, nii et nagu te tehte kõik neid generaatorid samamoodi, aga ma ütlen teile, hoidke crouch'i kogu aeg peal, muidu ta kuuleb teid ja tuleb teie juurde. Aga okei, ma teen selle nüüd ära. Okei, ütleme nii, ma tegin kolmandat generaatori ära ja ma surin paar korda. No ma tegin selle ära, aga ma surin, sest peale seda ära tehtud seda. Sest et no ma üritasin nagu minna selle generaatori juurde, viimase juurde, aga see Figure kogu aeg tuli ja okei, nii, me oleme viimase generaatori juures. Okei, ma teen seda kohe nüüd ka off-camera'l ära ja siis me peame jooksma exitisse. Okei, ma nüüd võib-olla tegin selle viimase generaatori ära, aga ma lõpus surin ära. Aga nüüd me peaksime minema reaalselt, me peaksime jooksma exitisse. Teate mis, okei, suvase Figure lihtsalt jookske, nagu te näete otse ees on mul exit. Let's go, ma tegin seda, okei. Nüüd üks nendest ütleb, et okei, tundub, et me saime täiesti ära. Kas see pann, nüüd see teine ütleb, et see pann kuulub sellele kokale. Tundub, et nad läksid sinna alla poole. Nüüd nad ütlevad, et okei, otsime viisi, kuidas selle monster, selle tüübi ära siit saada. Ja siis me saame teisi üritada leida. Ja nüüd, mis te peate tegema, on see, et te lähete alla, kas Figure üldse teeb teile midagi, ei tea. Nüüd te lähete siia alla sellesse rifti ja boom, live event complete. Aga see on ainult alles üks osa sellest eventist või collaborationist, ütleme nii. On ka teine osa, mille ma kohe näitan. Ma loodan, et see ekraan läheb ära. Okei, ma ei viitsinud oodata, kuni see loadimise ekraan kaob ära, so ma kindlasti liivisin ja rejoinisin nüüd on siin El Goblinoga, just nagu te näete, mul on üks teine tekst, sest ma juba olen seda läbi teinud, aga ma teen seda uuesti teile näidata nii. Play, nagu te näete, te vajutate selle, eks ole, no torsi selle märgi peale, mis teil on, ja siis te vajutate play. Ja nüüd on see nagu reaalselt väga sarnane Tower Defense Simulatorile, millest ma olen videot teinud. Kui te ei tea, mis mäng see on, vaadake muidjad, mängisin seda oma sõbraga. Ma ei tea, kas ma sest rohkem kui ühe video olen teinud. Vist, ma ei ole kindel. Aga nüüd, okei, me valime moodi, ma lihtsalt valisin easy, ma ei viitsinud nagu mingid muud mäppi. Okei, see Jeff ütleb, et me oleme siin juba kaua aega kadunud olnud. Mille järgi, mida me nüüd otsime uuesti. Nüüd see mingi scientist ütleb, et ma ei ole kindel, aga ma saan suurt energiat sellest mingi energia lugemise asjast ennem sain. So me oleme tõenäoliselt õiges kohas. Ja nüüd see on Torsi see library map. See mingi Soda Pop ütleb, et kas te tüübid kuulsite midagi. Ma arvan, et see, mis iganes masin on midagi leidnud. Tundub, et see tuleb otse eest. Peaks olema selle ukse taga. Okei, nüüd tuleb päris järgmist. Ma arvan, midagi tuleb. Oh my god, mis asjad need on? Nad ajavad seda imelikku goblinit taga. Ükskõik, peaksime teda aitama. Okei, save the weird goblin, I guess. Wait. Okei, noh, goblin on päästetud. Tundub, et me suutsime teda päästa. Okei, aitäh. Thank you, dude, eks ole. Kus on mu kombed? Nad kutsuvad mind El Goblinoks. Oled sa... Are you okei? Kas seal on kõik korras El Goblino? Kas sa vajad abi?
mul on kõik korras, aga tundub, et Jeffi see safe house'i uks on läbi tehtud, nagu katki tehtud. Kas te saaksite aidata neid nagu, et teha, et need monstrid ei tuleks sisse? See mu sõber Bob saab võib-olla selle ukse korda teha, aga senikaua peame kaklema. Okei, El Goblino, see kõlab hästi meile. Võib-olla isegi leiame viisi, kuidas siit välja saada. Okei, nüüd monstrid tulevad. Okei, võtame, ma olen seda varem teinud läbi, nii et ma suht tean, mis ma peaksin võtma, ma loodan vähemalt. Alguses ma soovitan teil panna neid sodapoppe väga palju maha, sest et nad on alguses kõige paremad. Nad teevad alguses kõige rohkem tämmi, lõpupoole ma soovitan teil panna selle Jeffi ja Scientisti. Meil El Goblino pole ka halb, aga noh, soovitan lihtsalt. Paneme paar neid sodapoppi maha. Okei. Siin on 25 veivi, me oleme wave 2, ma arvan, et ma ei skipi seda tervet asja, ma arvan, ma nagu rekordin tervet asja, nii et see video võib tulla pikem sellepärast, sest ma nagu rekordin, kuidas terve see asi läbi teha, nii et jaa. Kui te olete selle asja nüüd siin ära teinud, selle Tower Defense asja, siis te saate oma selle badge'i, mis on tegelikult exclusive, nii et kui see live event lõpeb, collaboration lõpeb, siis te nagu väga ei saa seda badge'i enam saada. Ja te saate oma sõpradele flexida sellega, et noh, mul on see olemas, et noh, see oli nagu seda enam ei saa, et see on nagu exclusive, kui te tahate, mind ei pea, aga noh, lihtsalt ütlen, kui te tahate. El Goblino paneb minu arust neid lõkse maha, nii et ma panen natuke teda maha. See Jeff on minu arust kõige parem panna see kokk siia ette, sest et ta lööb need tüübid nagu suht nagu nokki ja et see Scientist, kui sa teda maksimumi upgrade'id, ta on tegelikult päris hea. Ma panen teda tegelikult, mul on mõtet kaugemale panna, suva, ma juba upgrade'isin teda nii palju. Kas ma seda okei. Need sodapopid on alguses head, aga lõpupoole ne peaks suht maha müüma, ma arvan, sest nad ei aita lõpupoole. Nagu te näete, see Scientist aitab päris hästi. Upgrade'ime teda ja upgrade'ime, me ei saa seda Jeffi veel upgrade'ida, okei. Jeff, kokk, ütleme nii. Okei, nii, nüüd see kokk on juba päris tugev, ta on peaaegu maksi upgrade itud ja ta on ikka juba nagu päris tugev, eks ole. Nii et see guiding light siin üleval, ütleme, meil on päris hästi. No, me oleme wave 9, wave 25, mis on juba päris hea. Wave 25 tuleb figure, kes on kõik, noh, päris tugev. Aga kui sul on hea defense, mis sul on, sest et sa saad nagu raha iga kord, kui wave lõppeb ja sa saad ka raha iga kord, kui sa nagu damage'id, kui sa need towerid damage ivad neid tüüpe, siis sa tõenäoliselt teed figure'ile ära. Figure ei ole nagu nii raske. Ma ei ütle, et figure on lihtne, sest tõenäoliselt ma saan karmata. Ärge küsige, kuidas lihtsalt saan. Soja. Aga ta ei ole väga võimatu. Nii. Meil tundub, et meil on hästi, aga ma soovitan teil teha ühte asja, panna siia tahapoole nagu kaitset väga palju, sest nagu see tagakaitse jääb alati kõigil meelde jäävata. Ma vaatan, mis ma siia taha paneksin. Ma panen neid Scientiste veel, need on väga head. Võib-olla ma saan varsti nendest sodapop tüüpidest juba, saan need juba maha müüa. Nagu te näete, see on mul maksi upgrade itud, see Scientist ja see Jeff ka. Ja see, no kokk, ütleme nii, tema on siin väga hea, ta lööb need kõik vaata algus maha. Ja siis see on nagu väga hea. Okei, me peaksime tegema niimoodi, et ma arvan, et võib-olla oleks hea idee panna selle osa nagu täis neid Jeffe ja siia panna neid Scientist, upgrade'ime ta maksimumi, müüme ta maha ja müüme ta maha. Ja paneme siia nii palju neid kokki, kui me saame. Siis need kokkad nagu teevad päris. Ja selle teisele poole paneme need teadlased, ehk siis Scientistid. Okei, see guiding light ütleb, et meil läheb hästi, me oleme round 15 out of round 25. Okei, ma ei saa rohkem neid kokkasid maha panna, nii et upgrade'ime neid juba. Kui te küsite, miks ma siia poolele panen, on see, et siit pooled läheb figure ja teiselt poolelt lähevad osad need tugevad tüübid, kes figure'iga koos tulevad. Okei, 10 veivi veel ja siis meil on see tehtud. Okei, nii. Upgrade'ime neid tüüpe, ma arvan.
nii. Okei. Me peame vaatama, et ka me nende teadlastega tegelema, aga nendega ma ei tea. Meil on veel aega selles mõttes, meil on suht hästi, selles mõttes nad siit väga eest läbi ei saa, aga isegi nad saaksid, neil väga võimalus seal tagapool on suht kaitstud. Ma võtan need soda tüübid ära, sest nendest väga abi ei ole. Nad lihtsalt, no nad võib-olla alguses, nagu suht alguses nad on head. Nad teevad nagu tämmi suht okeilt, aga nagu lõpupoole nad enam. Nad nagu lihtsalt võtavad lõpupoole suht palju ruumi, ma ei tea, minu arust. Et lõpupoole on suht mõttetud. So jaa, okei. Okei, round 18 out of 25 pole paha juba. Okei, ma loodan, et meil see aeg otsa ei saa, sest no selles mõttes ma mõtlen aeg otsa ei saa, et nagu me jõuame selle kaitse siin ära teha. Oh my god, nagu osad need monsterid, mis siin Doorsi need on, ma ei ole neid ma olen Doorsi mänginud väga palju. Ma nii palju seda enam ei mängi, ma mängin rohkem Bigit. Ma kavatsen sellest ka video teha, aga kui ma mängisin väga palju Doorsi, ma ei märganud osasid neid monsterid, nagu mis asi see on, mingi hands, ma ei ole seda mitte kunagi mängides näinud, see on nagu, okei, mul on maximum scientiste maha pandud, okei, upgrade ime neid kõike, õnneks ma saan suht palju raha, okei, sest upgrade ime teda 2 korda, ja võib-olla 2 korda ma ei jõua neid kõiki upgrade ida, ma lihtsalt mõtlen sellele. Oi siik. Okei, nii, upgrade ime seda. Ja upgrade ime ka... oh my god, mul on raha. Mul on raha. Davai. El Goblino paneks ka natuke rohkem teda maha. Ta on see, kes teeb neid trappe, mis teeb neid veel aegses. Okei, 21 out of 25, okei. Me võib-olla teeme seda isegi. Okei, ma ei tea. Okei, nii. Okei, meil läheb hästi, I guess. Okei, you made it past wave 25. No, 21, sorry, ma rääkisin valesti, ma ei kas ma öelda 21, mitte 25. Okei, upgrade ime El Goblino Maxi. Okei, juba halt või? Okei, nagu te näete, siis see osa siin nende kokkadega on suht tugev. Kas me saime tämmi just? Okei, saanud. Siin on ainult 2 viisi, kus need monsterid saavad minna. Kas siit poolelt, nagu te näete, või siis siit poolt, mis ma nende kokkadega täis panin. Ja õnneks meil on mõlemad pooled suht kaitstud. Ma üritan need scientistid maksimum upgrade ida. Siis meil peaks suht kindel olema juba. Võib-olla meie see algus protection on nüüd päris halb. See nagu enam nagu ütleme nii, et ei hold up, eks ole. Nagu juba, okei, nagu, noh, need monsterid on tugevamad, aga ma ei tea, see back protection on päris hea, kui aus olla, ma arvan. Ma loodan, et see on hea, kui see ei ole, siis on päris pekkis, eks ole. Või, no, ma ei tahtnud seda maha müüa, okei, kes on, davai, max. This is okei, kõik on maksimumil. Nüüd sees protection võiks olla parem, max, helna, tema peab ka maksimumile. Ma arvan, ma panen natuke neid soda popi tüüpe maha. Äkki nad aitavad natukenegi. Sest mul on need, nagu kui te küsite, miks ma neid kokkasin ja neid rohkem ei saa panna, on see, et nagu mul on kinda max amount neid pandud, okei. Ma arvan, ma nüüd peaks lihtsalt upgrade ima neid kokkasi. Okei, seems that was the last of them, ehk siis tundub, et see on kõik nendest. Ma ei oleks selles liiga kindel. Tundub, et see macho meat kuulis seda kõike. Või siis figure. Figure on pime, aga ta kuuleb väga hästi. Nii et sellepärast nagu muidu see figure ei näe mitte midagi, aga ta kuuleb. Okei, nagu te näete, figure'il on juba mingi 4000 elu maha läinud või isegi mingi 40 000 elu maha läinud. Nagu näete, siis see vaata, oh my god, figure'il läheb rämedalt elusid maha. Tal on juba 10 000 elu maha läinud, on see 30 000 või 300 000. See on vist 300 või? Ma ei tea, ma olen pime. Näete, figure tulebki siit poolelt.
seepärast ma neid tüüpe siia paningi nii palju, kui ma sain. Sest nad teevad palju tämmi ja nad löövad selle Figure'il. Figure'il on ikka räme vähe elusi. Nagu vähe. Okei. Müüme ühe nendest maha. Ja paneme selle siia. Te peate lõpupoole neid towereid liigutama ka. Come on, äkki. Sellest ei piisa. Hellna sellest ei piisa. Ja müüme nad kõik maha, sest et me teame, et nendest enam abi ei ole. Figure, come on. Ma ei sure siin ära. Come on, löö. Come on, sure ära. Okei, kurat, ma pean ta maha müüma. Nii, upgrade. Let's go, me tegime selle ära. Okei, tundub, et ma pean kasutama seda itemit, mille Jeff mulle andis selle asja. Kes peaks meile piisavalt aega andma, et siin minema saada. Okei, see on Crucifix, aga see ei tööta väga hästi Figure'i peal, nagu see Storesis ka see ei tööta. Okei, nad ütlevad, et okei, liigume siit jookseme siit minema ennem, kui ta saab uuesti liikuda. Okei, tundub, et me tegime selle ära. Okei, return to lobby ja me, oh my god, me actually tegime selle ära. Okei. Ja okei, nii, et okei, see oli tänane video, I guess, ja okei, ma lihtsalt liivin juba, mul pole mõtet väga ennuses mängus olla, nii. Aga see oli, I guess, siis tänane video ja aitäh kõigile, kes vaatasite. Ja kui te nüüd tahate seda siis saada seda badge'i, ütleme nii, ja vendis, siis davai. Nüüd, nagu te nägite, siis te võite seda videot ka vaadata, et aru saada, kuidas seda teha, kui te ei ole seda varem teinud. Aga okei, see oli tänane video ja ma tänan kõiki, kes seda vaatasid ja hüvasti. Näeme loodetavasti järgmises videos.